हामबाय जों जेनिफ्राय खरकसा बड'फोरनि सफायाखौ बकिजाव जोंनि अनरेबल चेयारमेन पांलारि बिफां थाइगेबा जोंनि डिकेडिसिनि अनरेबल Koglop, Kokborok Simia, Koglop, Kokborok Koglop, Boro Koglop, Dimasa Koglop, Garo Koglop, Tiwa Koglop, Omahai Klaye, Kokborok, Kokbai, Gedaljak, Kubangma je Kogrok Tongmani, Borok ni Suikrum, Kokborok Suikrum Rok, Haijak, Sini Hani Kokborok Suikrum Rokbo, Koglop, Notuye kaisa panda ni bagai bebak tini paijak salsani panda abo. O panda kokborok ni simia tai Boro, Garo, Tiwa, Dimasa, Toto, Jotto kokno amoti panda ni bisingti khlaye, salaimani bisingti khlaye, khanamani bisingti khlaye. Borok ni kokthai chini kokthai no gedal rimani bisingti. Sini kokborok, kogrubam, kokborok, koglopno, taibo, kucugoti sanane bagai, o panda. Omoni bisingti, tabuk teusha, o koglop panda, duidan simi sangnen kok, bisa lai tongkana. Haifano, sung oro kaisa prostab lekha, jotto jatini, hasingang saiklangmani. Garo, Boro, Dimasa, Tiwa, Rabha, Toto, Omotui je Kokborok bai Sollai Mollai Kok Tongmani, Kaisa Forum, Kaisa Organization, Klaimani Bisingti, Tini Chini Kumulungo, Koglop Notui, Kaisa Pandangha, Omoti Panda, Tinangobo, Dimasa Hawatangoi, Boro hawa thangoi, Tiwa tongmani jagao thangoi, amhai klai thanglainai phailai kok no, kokborok kok simia, joto kok no bahai klai bwskango langoi thangman. Tam hnoi ba chini kokborok bai o borokrok ni kok sollai mollai hamsa khlaioi bini development bini hamsa rinani bagoi samung tanglai mano omo salajak khate ham.